Tsawra ai manaw manang ni e, nai hkying dan hta e shadang sha tsun dan mayu ai gaw, anhte na YouTube hta e, YouTube hpe hpaw dat u. YouTube hta e anhte ni hpa mung mai tam la ai nga hpe tsun dan mayu ai hku re ai. Ya, ndai search nga tam ai shara kaw e, anhte ni HOW, how, TO, to, how to nga na me anhte ni chye mayu hpe mai tam la ai, bawng ma anhte ni tingse dum ai n chye ngu ga, how to play, tingse re majaw, rhythm, RHYTHM, rhythm ngu, di dat u, how to play rhythm guitar, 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 for beginner, tinang gaw beginner rai jang gaw beginner bang ra ai, BEGINER, beginner, dai hku tam dat u. Dai hku tam dat sai nga jang, anhte ni internet kaw hpaw da ra ai hku re ai. Yang gaw duty sen let tsun taw ai ga rai sai. Dai hku tam dat sai nga jang, anhte ni tingse dum ai hte seng na me, dai hku hkrat wa ai. Ndai English hku anhte ni n kam madat ai rai yang, nang kaw e Myanmar ngu bang dat u, hpang jahtum gaw MYAN, MAR, Myanmar ngu bang dat u. Dan na bai tam dat u. Dai dan jang, anhte ni nang myen hku tsun da ai ni, anhte ni mu na hku re ai. Dai langai mi hpaw yu ga yang. Dai i mu YouTube hta anhte ni, dai hku tingse dum ai ladat hpe mung, nang myen hku ma shanhte tsun dan da ai da. Family kaw ri ngai. Anhte ni gaw ndai YouTube kaw e, na hku mu da ai ni hpe e, anhte ni gaw shanhte mara ai video nnan ni hpe e, anhte na YouTube hta e shang wa na matu anhte gara hku law ra, ing yang subscribe law ra hku re. Ya ndai guitar lesson Myanmar nga kaw e, ngai gaw subscribe galaw na rai sai nga jang, ndai hkyeng ai subscribe nga kaw e, dai kaw e dip dat u, dip dat jang e, shi dai hku chyang mat sai, chyang mat sai nga jang, lai nau n hkrak taw nga law. Ya na hku ndai she dingsi zawn zawn re icon hkra wa sai nga jang, dai dingsi kaw e kalang bai dip na ndai aw nga kaw dip dat u. Dan sang, dan jang e ndai anhte YouTube ndai guitar lesson Myanmar channel hte anhte manang ding sai hku re. Seng ai n kam sai ya gaw, anhte ni piano gara hku dum ai nga hpe chye ma jang, how to play piano ngu dut dat u, PIANO. YouTube hta e na hku tam la yang grai loi ai hku re ai. Dai maw, how to play piano nga dut dat jang mung, na hku mana hkra wa ai hku re ai. Dai law hkra hkra wa ai. Dai n re sha, anhte ni ndai kaw e, English hku n kam ai myen hku sharin mayu nga jang, MYAN, MAR, Myanmar, how to play piano Myanmar ngu dut dat u. Dan jang myen hku tsun da ai ni hkra wa na ra ai. Anhte Jinghpaw ni gaw ndai kaw e tsun dan da ai nau ya n nga shi, hpa majaw nga anhte Jinghpaw ni hta e gawng kya ai lam gaw, anhte ni tinang lu ai hpaji hpe e ndai YouTube hkan e, Facebook hkan e shalun da ai nau n nga ai majaw n mu ai hku re. Lama na ndai, dai majaw anhte Jinghpaw ni ndai YouTube creator ni law law pru ra ai hku re. Ding jang hai anhte chye da ai ni anhte ni mai share na hku re. Lama na ndai ngai na, ndai YouTube kaw e, Kachin Technique ngu kayat tam dat sai nga jang gaw, ndai ngai na channel du na ra ai. Dai kaw du jang chyawm me e, dai kaw shang na du, ndai playlist kaw shang na me e, ndai keyboard dum ai ladat video nga kaw e, hpaw jang chyawm me e, ndai ngai Jinghpaw hku tsun da ai ni hpe e, naw manang ni hku na lu yu na hku re. Ndai YouTube search kaw e hpa mung mai tam ai hku re, anhte ni lama na, how to make carpenter ngu kayat dat ai hte anhte ni gaw, laksama hte seng ai, lama na tinang gaw zaboi ni, punghkum ni n chye galaw re yang, nang kaw e yu la na mai yu, galaw ladat hpe e mai yu la ai hku re. Ndai kaw e English ni tsun dan da ai nga ai, anhte ni Jinghpaw hku tsun dan da ai nga ai hku re. Lama na, how to make bamboo house. Bamboo house nga jang gaw, kawa nta. Anhte ni kawa hte seng ai anhte ni galaw ai hpe gaw, ndai bamboo, how to make bamboo, nga na me agyet dat jang, ndai hku hkrat wa na hku re ai. YouTube kaw e dikra mai tam ai. Dai ni sha how to make passport, passport, passport gara hku galaw ai ngu, gyet dat jang mung dai computer hte seng ai ni mung hkrat wa ai. Dai ni sha how to make guitar. Dai hku di dat jang mung, anhte ni tingse gara hku galaw ai nga hkrat wa ai, dai dikra engine kaba hku re. Dai ni sha how to make piano. How to make piano nga jang dai, piano gara hku galaw ai nga hkrat wa ai hku re. Tsawra ai manaw manang ni YouTube hpe chye lang hkra di ga law. Chyeju kaba sai, ngai Wa Maram Yu Sa Awng re.